Masumoni siang pandita di gereja ini kita ngamida buruku pasahat masude tutuhani hari no pangalu-aluhani di sudah parmoloni Satadi sauro ako inan doho telaku naung tinodobi maranan nagmarboru maho jala sahat saur matuai masudena padani saat ni pandinai tunai so jadi sirang koinan so siniran ni nabateani jalo mainan ng helaku ulas dito pa hinemata mahoina rabdo hotelaki ulos forum pegodang rahasian siyan na terapi dok mahuliate sasudena toropi bucu mahoina bucu ohelaku masih matuai Satani saulo aku inan doho telaku naung tinodobi maranan nagmarboru maho jala sahat saur matuai eok masudena padani saat di panditahi tunai so jadi sirap koinan so siniran ni hamateani jano maginan banghelaku ulas
kasih sangani maholoki tuho ito rahasia kuingot masude mulani pergaulata tumacay sonang tahe pagkilala aki sa pulutan malelena pergaulatay rahasia rapso sarap sonang tataon do sudi soni hilalabe mergati taoni satu sadario tokong doholoki tuho ito somanda ujui tungna somu bari tungna somo seri rohaki kuingot masude mulani pergaulata tumacay sonang tahe pagkilala aki sa pulutan malelena pergaulatay rahasia rapso sarap sonang tataon do sudi soni hilalabe mergati taoni satu sadario tokong doholoki tuho ito somanda ujui tungna somu bai tungna somo sei rohaki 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 Nungaan sarap puju talobi dan aku
na uli rupa si boru na uku kada. Ai holat kodo terpangan roh aku. Nang laku mangana wito olapa ingoti ngoto alani ho alani ho. Oh Martina, unang tinggal honalito, mo tinggal horongku, tu dia nama Oh Martina, unang pasong bualito, gabi karlungu-lungu, sasada awito. Doro ami meninggal hona, duko sudah hebeki lupa tua. Tumpulu doro ami meninggal hona, duko sudah hebeki lupa tua. Hami pebere tulang munasiat si borong-borong, litong ni huta, pangaribuan, garoga, dolok sanggul, lobutua, pakat, baduamas, parlilitan, onan gajang, dohot pusuk, rodo hami dohot akan tulangmu, lau pasahaton ulos na gajang si torok rabu, asa gajang mau murmu jala torok manang pinoparmu, parmusik nami, marobuso busima bae.
This is the